Znate vi uopšte ko su to heroji? Ko su bili car Lazar, Miloš Obilić, Karađorđe, onolika deca u 1300 kaplana? Ili Milunka Savić, Vojvoda Mišić, Draža Mihajlović i toliki drugi heroji? Ko su bili naši hrabri piloti 99. godine i heroji sa Košara? Bili su to pre svega domaćini, brate. Jer heroj ti je glava kuće koja stoji nad svojom porodicom kao najveća uzdanica i njen zaštitnik, ne očekujući ništa za sebe. Heroj je onaj koji je uvek tu za svog brata ili sestru, druga i kolegu, kuma ili komšiju. Onaj koji pita šta može da učini za druge da pomogne, a ne šta drugi imaju njemu da daju. Koji je tu za svoju zemlju kad zatreba, jer su nju čuvali i gradili njegov otac i njegov deda i pradeda i svi preci redom. A kako je on izgradi i sačuva, tako će ostaviti svoje deci i unucima. Heroj je čovek koji neguje svoju tradiciju, čuva svoju krsnu slavu, svoju veru i nasleđe svojih predaka. Onaj koji je spreman da se žrtvuje višeg cilja radi, zarad ljubavi, za slobodu i za čast, ili za pomoć slabijem i nemoćnom. I to je isto heroj. Heroj se nikada pada ne plaši, jer zna da će ponovo ustati. I heroj po pravilu mora biti hrabar. Ali herojstvo nije isto što i hrabrost. Jer čovek može biti hrabar, a da u isto vreme ne bude plemenit. Hrabar čovek može biti, na primjer, i nepravedan, ili čak i svirep, ali heroj to nikada neće biti. Herojstvo je najuzvišeniji spoj hrabrosti i vrline dobrote. Vidiš, brate moj, to ti je heroj. I sigurno si ovim rečima prepoznao i deo sebe, jer svako od nas je pomalo heroj. I sve dok ne prepoznaš to heroje u sebi, nećeš ga vidjeti ni u drugim ljudima. Pa će ti se u tvojoj malodušnosti činiti da su svi oko tebe pokvareni, izopačeni. A to u stvari nije tako. Heroja oko nas ima koliko ti je volja. Puna ih je Srbija. Zato, burazeru, ne budiš sitna duša, kukavica, cikaraš, nego postavi sebi najveći mogući zadatak, najveći podvig i postani heroj na ponos svima. I za to vredi živeti. Vidiš, u to ime i u slavu najvećeg heroja kog je srpska majka ikada rodila, napravili smo ovu majicu Još rađaju majke Obiliće. Živjeli svi heroji srpskog roda i živjela nam sveta majka Srbije. Ćao!